warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa Minangkabau Alkalter, saat ini kita untuk melihat pasambahan adat niniak mamak. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ko dek manyurek di ateh pintu tu, sangarang di tapak tangan. Imbok di cokong tobang di situmpu, salam kabake Datuak nan basamo ambo punyo. Ma lai Datuak sinan. Sungguahpun Datuak sorang nan baduo nan taimbau, sorang nan taimbau, dogak di sini bakini. Indak musibah pulo dikeh tu, bukan basisi dengan. Sakadinyo lah Datuak mandatang. Niniak mamak jo ibu bapak, paiak nan mudo cadiak pandai, bundo kanduang di dalam itu. Ambo ka maunjuakkan sombah. Adopun sombah kita berada di rumah gadang Datuak Rajo Junjungan. Ko awak mulo rundiang disobok Datuak, pucuak andai ini. Cupak pakai lukisan buek, untiangan paham di ulemu. Nyato dek kondak di iradat, kondak usaho. Dek ujuik pidoman ati tu, papalun budi nan aluih. Kilitan aka jo budi, syariat tujuan bona. Dipandang dunia nan sapintai tu, karangan buek niniak mamak. Suri barih atau bajojak, kito tadapek dulu. Mangko tajadi uleh jajamu, kok jago surek talayang, kok dakek sambilan tibo. Banamo panggie mamanggie, basobok larang di kampuang. Kini lah tibo Datuak basiko, nyato di rumah tanggo kami. Kok baselok basalah bulik, kok basimpua nyato di kota. Dek tiliak pandangan kami, tu tapanuah di ruang tongah, kata sasak baserek batimpa talabuan. Tagak dek sasak disompik, duduak kok indak sabandingan. Bari di ateh kok di bawah, patuik di tongah. Nan tinggi kok kurang anjuang, tu nan godang kok kurang amba. Ampun jo maaf kami mintak, izin denda ari Datuak. Limbak sabaliak pado itu, tu adat ko bajokok baju galo. Nan jadi jokok baju galonyo. Kalau basiang kan iyo di nan tumbuah tu, manimbang di nan ado. Di nan tumbuah sarupo ko kini, ka sigap ka urang di kampuang, sarato anak kamanakan. Nan copek kaki dengan tangan. Copek kaki indak manaruang, dengan tangan tak mamoca. Tibo runtuak inyo tariak, sampai ka bukik inyo. Tibo ban inyo jujuak. Mano lai lelo di ruponyo, dan nyo ambiak aia, sarato nasi nan congok. Kini lah talotak di muko kito nan basamo. Hanyo mamintak kami. Ini adalah pasambahan makan. Aia digaleh nyo mintak diminum tu, nasi di piriang nyo mintak dimakan. Tapi sabalun tasmo nan baitu, nan rumpang tu ado di sisi, tu nan singkek tu ado di kaduo. Tapi sabalun nan tasmo nan baitu tu, baambiak aia, babasuah tangan, bamakan nasi di piriang, baminum aia di tonggo. Itu nyo dogak raso kami, maklum Datuak tantang itu. Nah, sapanjang buah sombahan Datuak nan tapapa ka adapan kami basamo. Kato nak samo sapucuak, bapak nak samo kaji kami nan mandatang ko. Kami bawa kato jo baik, kasipatan mananti bana Datuak. Sakian juo ka sampai Datuak. Lah sampai tu. Nan sapanjang kato Datuak nan mandatang kapado kami. Elok kacak gamak di sodang, sok lobiah basantan di tanami. Lah bak togak bapayuang awan, Datuak lah bak mandi di anak sungai. Sasajuak saisi batantu buah. Tapi samantang pun baitu. Nan jadi ujuang rundiang di Datuak pado koto iko kini. Limbago duduak nan rapek, duduak nan basamo. Kami paiyo undiang Datuak mandatang, mananti Datuak sakutiko. Bana baitu tu. Ah, indaklah dek ambo nan ka jadi hitam pusakonyo tu, tumbuah sarupo iko kini. Asa kondak kami lai baisi tu, pintak lai ka bawih, sabab mananti malah kami tu, utang Datuak balalu tu. Lah sampai Datuak. Lah sampai tu. Izin atau kesempatan nan tumbuah. Itu tak perlu ni tu, lalu sekali. Lah sampai Datuak. Sapanjang undiang Datuak nan kapado ambo nan tadi silang pokok jo pangka. Jo kateh nan sapucuak ka bawah nan surek, babao kato baiyo undiang balagam nanti Datuak sakutiko. Kau. Tapi iyo ni tu samo. Baliak ka katok. Kambali rundiang Datuak. Cako Datuak kato tanta di ambo, baa mancari bulek nan samolek, pipi nan salayang, dak ka lalai mangambalikan mamintak ka Datuak. Sapanjang undiang Datuak tadi, nan tabik silang pokok, karajo bingka nan tadak kito basamo, kok bunyi lah samo danga, rupo lah samo liek, kok imbau lah talampau, bisiak kadangaran. Malah Datuak, Datuak Andamu. Kambali sambah pado Datuak. Adopun tawalak nan kato Datuak tadi, nan talatak, nan tasimpan, nan tasimpan sakutiko. Talalai kami sadikik, Tuak, talengah kami dek baiyo. Izin jo rila dari Datuak, mangko ditambah. Nan sapanjang buah pasambahan Datuak tadi, indak ka diulang-ulang bana, Datuak. Diulang pilin ko cubo, disabuik kato ko batimbang. Ambo ambiak sajo pangabisan kato Datuak. Apolah jadi pangabisan kato Datuak, tumbuah di nan sarupo iko. Nan kato alek lah datang, limbago nan bamulo lah tibo, dek alek sapanuah rumah, dijamu sapanuah kampuang. Lah panuah runggu hati ibu jo bapo lah, manyanang ka kito, tapi samantang. Lai nan maibo nan marusuah, nan marusuah di hati kami. Alua di tangah kok di topi, barih di ateh kok di bawah, kok tairiang di tagendang, ampai tasimpie. Nan tinggi kok kurang anjuang, nan kurang kok kurang amba, kok nyampang tasuo nan baitu, sambah jo simpuah pamanusi. Ka baitu bana kato Datuak. Dan Datuak nan ka jadi jawaban kato, tumbuah di nan sarupo iko kini. Tumbuah di adat nan tagolek tu, tumbuahnyo di nan sarupo iko kini, nan kato dek alek lah datang, limbago jamu lah tibo. Dek kami nan niat mukasuik ati di kami, di dalam alek dijamu, di dalam korong di kampuang. Sampik tampat lapang pikiran, lah kini dalam adat kito tu. Limbak juo sabaliak daripado itu. Dek cancang duo saragai, ragi duo saukia. Dek copek kaki ringan tangan anak kamanakan kito nan di siko, yaitunyo tantang jodoh nan ka tangah. Tantang jodoh nan ka tangah ko kini, alah bamuna bapacerek, bapahar patah sambilan. Cangkia lusin buatan Padang, pinggan bajonang jo aia ameh, ditatah jo jarum Cino. Arih pagawai baratiang, arih manandai bajago, pihak di sanduak nasi baliau. Di tangah awan bajumpu, di tapi samo bairiang. Kok lujua samo lujuanyo, kok lintang samo lintangnyo, tabalintang pulo ciek-ciek. Ka ganti tuah pandapatan, ka ganti ukia bungo inai. Kok ado tukang di siko, eloklah karajo disudahkan. Karajo baiak kalah sudah, parentah baiak kalah tibo, jamu diatok kalah cukuik. Kan baitu bana kato Datuak. Nak lai Tuak, nan ka jadi jawaban dari kami, tumbuahnyo di nan sarupo iko kini. Lai bapakai sagalo putiah, basalak putiah batimbo. Jamu alah izin pun buliah. Jamu alah izin pun buliah. Jo suko hati kami manarimo. Itu nyo ka jawaban kato dari kami, Tuak, suruah baitu jo nyo ambo pulang malam bagai Datuak. Lah sampai kato Datuak. Nan sapanjang kato Datuak nan mandatang kapado kami. Elok kacak gamak nan sodang, babiah basantan tangani. Apo lai sobab tu baitu? Kok luru lah nyato balapeh bonang, kok bantuak dimakan siku-siku. Nan indak rotak dan balo, bapantang kuniang basodoran. Sobab baa lah dek baitu, nan jadi ujuang rundiang dari Datuak adok ka diri badan kami pado wakatu iko kini. Tontang di kadudukan Datuak. Kok sompik tompat lapang pikiran, ka lah kewi juo adat kito. Lua nan daripado itu, adat duo tarajoling pado wakatu iko kini. Olah tontang di edang di jamuan. Tontang di edang di jamuan. Kok nan tunjuak iyo kami lai kami tarimo, nan talotak ka ditunai. Aia digaleh ka diminum, nasi di piriang ka dimakan. Bana baitu. Ai, indak lai Tuak dek kami nan ka jadi sapo-saponyo tumbuah sarupo iko kini. Dek nan taunjuak lai Datuak tarimo, Tuak, nan talotak lah tunai. Raso nan wadah ati kami, Tuak, samo makai kito, Tuak. Sampai di Datuak. Lah sampai, Tuak. Indak lai, dek kato iyo lah baitu, kato Datuak, tumbuah jo nan sarupo iko kini, nan bamo urang nan balayia, Tuak. Duduaklah Datuak di kamudi, kami badiri di haluan, jan nak samo kito santap. Bamulai Datuak. Sakian sapo? Lah sampai, Tuak. Andak lai nan sapanjang kato Datuak nan mandatang kapado kami, itulah kato sabananyo, saketek tidak manamukan. Bamulo kopa ka karam, iyo nakodo tajun dahulu. Limbak sabaliak pado itu, takalo pucuak ka tompeh, batang nan baru dulu, bitu tu. Ha, kami mulai jo bismillah tu, ha, timbai Datuak dulu itu. Minangkabau Al-Kautsar di rumah gadang Datuak Rajo Junjungan, dan kita bertemu dengan niniak mamak dari dua nagari, dan semua ini adalah niniak mamak. Demikianlah laporan dari Minangkabau Al-Kautsar. Datuak-datuak Andamo. Datuak Mangguang nan babaju ameh. Datuak Indo Marajo nan kayo. Datuak Sidano nan putiah. Sungguah pun Datuak surang baduo, batigo jo barampek tu sajo nan taimbau. Sarapeknyo niniak jo mamak, sarato jo ibu jo bapo. Suluah bendang alim ulamo, cadiak pandai dalam nagori. Ambo ka manimpokan sambah. Adopun sambah nan ka disambahkan ka hadapan Datuak dalam wakatu iko kini. Samanjak bumi dikombang, diagak jalua jo jalan, dikana akie jo rundingan. Kato sapatah jadi awa, rundiang tabari ka tanggalam, tanggalam ka dalam lauik adat, tibo di galanggang sarak, di dalam mungkin dipatuik. Kalau diagak dipikia nian untuak pihak di ari nan sahari kini, tiok duduak manganduang niat, tiok tagak manganduang cito, buah mukasuik cito hati. Olah ka luruih ka dikombang, olah ka bana ka disabuik, kok olah bagai balunnyo, iyo nak bapituah dari Datuak. Sakian sambah pado Datuak. Lah sampai ka Datuak. Sampai, Tuak. Nan sapanjang kato Datuak nan mandatang kapado kami, itulah kato sabananyo, saketek tidak, nan bukan. Bona kato patuik diulang, Tuak, diulang kok indak dapek, disobok kok itu juo. Anyo ambo ambiak ujuang rundiang, kato di tongah pasawangan. Nan manjadi ujuang rundiang dek Datuak tumbuah sarupo iko kini. Kan dek mancaliak nan sarontang ilia, mamandang nan salonja mudiak. Mano lai lelo jo ruponyo, tontangan minum nan jo makan. Rasonyo lah salamat saparono. Kok makan ko lah maraso konyang, kok minum lah maraso kuaik. Ponuah nan tidak ado badakuak, kurang nan tidak ado balimbak. Sadang elok, sadang. Ukua lah tibo di tampat tu. Limbak sabaliak pado itu, pihak ka diri badan Datuak takalo kaki dilangkahkan, bamulo tangan diayunkan. Kan dek ado nan niat cinto ati. Namun sakarang iko kini, tontang nan niat ati kami tu, raik tasimpan nan ka dibukak, batin talotak nan ka dikatokan. Lah ka jadi kami manzahirkan, lah donga bunyi dari Datuak. Bana baitu tu. Ah, indak lai Tuak dek ambo nan ka jadi sapo-saponyo tumbuah sarupo iko kini. Kok anyo sontang itu Tuak, lai saujuik sapangona Tuak, olah sapaham saulemu. Tapi samantang pun baitu, mitu adaik di gunuang tumbuak tanawan, di pasia jalo bamain. Pilin tampuak ko kan iyo mancinto buah, bungo kombang barindai putiah. Bijo dek balun masak tampang Tuak, tawakal kalam agak sasaat, iyo mananti juo Datuak sakutiko, maklun Datuak tantang itu. Lah sampai di Datuak. Lah sampai tu. Ndak lai manonga kambalinyo buah pasambahan nan datang dari Datuak tumbuah di nan sarupo ko kini, sungguah manonang dalam ati, sajuak dalam kiro. Bisa mantang pun baitu. Asakan dapekkan putiah, bialah labiahkan kapan. Asakan kandak lai ka buliah, Tuak, lamo lambek manantikan, palalu sakali tu. Mamakai kami tu. Tangan diangkek jari bismillah. Adopun rundiang nan mantakan ka pihak tu, pihak nan mantakan tu, dek lah manitah si alek sabalum kito. Bana. Rasonyo kok bisiak tu lah perempuan. Bana. Pihak ka badan dari baliau kito namonyo barek nan balun kutu-kutu, ringan nan balun kujanjiang. Bana. Antaro kito jo baliau, supayo satariak sapanduan, di mano ka tumbuah nan bapati, walaupun ka tumbuah biji. Nak sagiro aku tantang itu, sagiro dia baliau. Tu sampai tu? Nah. Mano tu? Apo lah kato tantang dek Datuak, baik ambo dikaji ari saringko ko baiak. Limbago paneh nan barasa takato ujan nan bapun, silang tantu dibali banang pokok, kado dibali banang pangka. Bana. Manantang pokok tu pangka tantu lah siang batando ari, lah tarang batando bulan. Iyo tu. Baik tantang itu rumohnyo kunito, di janji nan babuek, di padan nan baukua. Iyo. Kok kito manjapuik lah sampai, kok baliau maanta lah tibo. Iyo. Duduak taraja di pusako. Baa kok dibilang duduak lah samantaro. Iyo. Pokok patangah lah besok, dan santo lah bagiliang. Bana. Baa kok makan lah baramaik kanyang, minum baramaik sajuak. Baa tabik lah ka bona dan niniak mamak nan sabalun lalu satampu sulik itu. Kok ado bona nan taso saku pamanang kiro daku nan sabuik kami tu nah tu. Itu isinyo, Guru. Mano tu? Sabanyak bana nan tanta dek Datuak, baiak ambo tantu adat tarontang kito pakai, cupak tatagak kito isi. Cuma baundang Datuak tu duduak surang dibulati, duduak baduo dibaiyokan, duduak basamo dibulegakan. Dibao kato dibaiyo, dijanjian bana mufakat, malega tibo di ambo, mananti tibo di Datuak, lai ka lah samadek. Oh, lah baru sadar ambo. Ruponyo rundiang kami nan ka tangah tadi, pihak ka badan diri angku santang barek mambalun nan bapikua ringan nan bayu bajanjang, apo basabab dek manantun. Bana. Katonyo duduak lai samparan, tagaknyo tu sapamatang. Bana. Supayo satarik nan saparambiakan antaro kito jo baliau. Nak baambiak jalan bariyo di rintang kato mamakan dari ka dalam nan mananti. Oke, ko kito awak tahu ka ambo. Kito dah, Dok. Dek suri tagantuang lai angkutan, jalan tarantang lai batu. Dengan insya Allah jo kasabaran manunggu lah manjadi di angkutan itu. Boleh kah, Bang? Laluan. Datuak Manggung namo ajo ni? Datuak, Datuak. Artinyo, rundiang diantakan maka Datuak ni tu singkek suatu ah. Cuma ruponyo kini tu, dek minum jo makan lah mamaik sampurno. Tabiklah kabanaran niniak mamak nan samono lalu satampo suruik. Tantu bak undan Datuak jo barundiang sudah makan, tantu batanyo lah piara. Baa tabiklah kabanaran dari baliau kini tu, kok ado bana nan taraso, saukua upah nan tapino, lah ukua bana disambuik. Baa dek ambo kini tu, kato ulun gayuang ulun sambuik, kok nan ka tabiknyo baliau pun ado. Sampai dah. Rasolah. Bana. Bana. Iyo, bana. Bana. Iyo. Itu lah. Iyo. Sampai tu. Sampai. Ah, bana tu. Rasonyo rundiang nan tanta dek ambo cako tantu, tu gayuang lah basambuik. Tu baa lah kini tu tantu, rundiang ka biaso basah. Aso dibalian je tu. Kan. Ah, macam. Iyo, Ngku. Mandi, mandi. Lalu, Ngku. Kambalian dek ambo dari cako tu, dek Datuak kato tanta dek ambo, kato baok balega. Bana. Lah dibalega-kan kato lah, kanang sambunyi kapado niniak mamak, duduak nan sagadang, tagak nan sampadan. Tantu mancarikan nan bulek nan sabulek, dipiyuih nan salayang. Batua. Rasonyo bulek buliah digolekkan, picak nan buliah dilayakkan, pulang ka kato tanta bakeh ambo, ambo mantakan bakeh Datuak. Iyo. Maruponyo ka Datuak tantangan bona nan datang daripado niniak mamak. Nan datang sabono dalam tampuak suruik kini tu, rasonyo kini tu bapambarian lah Datuak. Nan tabari dek Datuak tinggi sanjuang godang samba tu. Kok katonyo sapucuak bulek ka bawah, katonyo ka pucuak bulek ka bawahnyo surek tunggang tu ah. Lah baru sadar angku. Raso lah tu. Ruponyo sapanjang rundiang kami nan ka tangah tadi, pihak ka badan diri angku satano ka lauik lah barantangkan jalur, ka darek lah barantangkan tali. Bana. Cuma lah baduduakkan korek taguah, lah basandarkan ka batang kampa, pun lah bakatiangkan pulo ka niniak mamak. Kato. Limbak digayuang ka manyambuik, walaupun dikato ka unjang pandai basa, ujan baku pituah, baratok pandai tu ketus, iyo, Ngku. Baitu bana tu. Dengan insya Allah, antaro ambo jo angku, angku tagamang, ambo tatameh. Iyo. Ambo pulang ka sangku, ah. Rancak tu jaman tadi tu. Maleh Datuak, Datuak Samano. Yo, ambo Datuak. Agak tanggau jo talambek tu, talambek manyambuik gayuang, talalai manjawab kato. Rundiang dielo jo mupokat, kato diambiak ka ukuran. Tibo di rintiak ka batuka tu, sampai ka ragi ka batimbang. Ampun jo maaf ambo mintak, nak izin gala ari Datuak. Limbak sabaliak pado itu, nan jadi ujuang rundiang dek Datuak tumbuah sarupo iko kini. Kok tontangan minum jo makan, olah salamat samparono, panuah ndak badakuak, kurang tak balimbak, nan sadang elok baiak sodang, ukua lah tibo di nan patuik. Limbak sabaliak pado itu, nan takona pulo dek Datuak pado ukatu iko kini. Raik tasimpan ka kami bukak, batin talotak nan ka dikatokan. Lah ka jadi kami manzahirkan, kan bana baitu kato Datuak. Ah, indak lai tu ado ambo nan ka jadi, sauik jo saponyo tumbuah sarupo iko kini. Kok anyo nan satontang itu tu, olah saujuik sapangona, nyato sapaham saulemu. Tapi samantang pun baitu tu, pihak ka diri badan ambo jo bona bak kato urang, tasuo jo bak andai jadi patah tu. Kok duduak basamo ko iyo ndak jan basompik-sompik tu, duduak sorang ko basompik-sompik tu, ah, duduak basamo balapang-lapang. Pihak di andai Datuak namo, kok di alua nan ka manuruik mah tu, ah, adat nan ka manjawek. Iyo tibonyo di Datuak Adat Samano mah tu, ah. Iyo, ka baliau lah Datuak manyampaian raso Datuak. Baitu rundiang ka saponyo, pulang maklum ka Datuak. Datuak Samano. Eh, Datuak Pono ni. Ndak ada tulihan di situ. Lah sampai dari Datuak. Lah sampai, Tuak. Dek ambo punkan sambah, ambo tibokan salam kabake Datuak, iyo manyabuik kato nan baitu. Jinihnyo labiah bak ditampuah, jinihnyo labiah bak dibasuah, torehnyo labiah bak ditampi. Titah nan datang dari Datuak. Alangkah suko ati kami. Alhamdulillah kami ka jawek itu. Iyo, paralu sakali, Tuak. Bak sabaliak daripado itu, tantangan nan pintak pinto dari Datuak tumbuah di nan sarupo itu kini. Tantangan buah pasambahan nan ka dipasambahkan malalui Datuak Pono, baitu, Datuak? Bana, Tuak. Nan kato baitunyo Datuak tu lah siang pagi, lah tarang malam, malam bulan. Utang paralu, Datuak, ah? Paralu, Tuak. Ah, mangko Datuak. Sabalum. Akan tatapi, daripado sambah jo manyambah, ketek nan di amba gadang, randah nan di anjuang tinggi, taratik jo mujililih, lelo jo sopan, maaf dipintak di adapan niniak mamak nan gadang basa batuah. Pihak ka badan diri angku kumando sabanta cako, santano ka lauik lah baliau rantang, jalo ka darek lah baliau rantang, tali lah ambo duduakkan bartakuah, lah basandakan ka batang kampa. Pihak di barek ka mamikua, di panjang nan ka mambawo, tatubah ka badan diri ambo. Dek ambo barenyo rasonyo, bana ka basambuik ka juo kabake angku. Sapanjang rundiang angku nan ka tangah tadi, pihak kapado si alek si jamu. Dek karano di timur matoari tabik, pajar badarang ari siang, lautan medan parahu, kato-kato tantu medan pangulu, siriah jo pinang medannyo adat, rongkok jo sato pangiriangnyo. Dek basiang tampek nan tumbuah, manarah atehnyo kayu, tumbuah samacam di nan bakini. Angin tanang ribuk salasai, lah patuik bana ka disabuik rundiang sapatah kami katangahkan. Kan bana bana tu kato Datuak Sumano tadi. Sapanjang rundiang angku Datuak nan katangah tadi, nak taniaik ati nak mamuji, taragak nak manyanjuangnyo, mungkin raso kalu lidah bakato, pacah maripat dek tuahnyo, jo batin sajo kami syukuri. Antaro ambo jo angku Datuak, dek kami lah taniaik, dek angku Datuak lah tacinto. Baa di nan sakarang iko kini, siang nak jam babiah ari, malam nak jam babiah minyak. Pintu takuak bakeh naiak, lapiak takambang bakeh duduak. Alah ka sanang ati angku Datuak tantang nan tu. Sakian rundiang kau keku. Mandanga tuturan pasambahan Pak Datuak nan tunjuak kabake kami tumbuah di nan sarupo ko kini, sungguah manyonang dalam ati, Tuak Sakuak, di dalam ati. Sabab baitu kato ambo, tantang buah pasambahan Datuak tadi, nan bak calempang elok bunyi, Tuak, nan bak gondang tingkah batingkah, iyo barako kasadonyo. Bisa mantang pun baitu, Tuak, nan bak pituah Datuak cako juo. Olah ka manyonang dalam hati, sajuak di dalam kikiwo, tantang alang ka mangaik dayuang ka mangaik. Baik, kan baitu bana kato Datuak? Iyo bana ko. Ndak lai Datuak, kato nan datang dari Datuak, tumbuah di nan sarupo ko kini, basuo bak pituah Datuak. Tantu iyo, nan alim tu kan pangulu sandiko, di ateh kabaratan niniak mamak kito nan samo. Lah alua nan baturuik, lah ado jalan nan batampuah, lah adat nan bapakai. Nan kato iyo baitu, lah iyo rila dari ambo mah tu. Sakian juo ka sapo. Oh, lah urang sampai. Ruponyo antaro ambo jo angku kini data lah balantai kulik, licin lah balantai papan, ndak ka mungkin tumbuah capuak di nan licin. Baa di nan sakarang iko kini. Tantangan pintak pinto angku nak ka manyabuik rundiangan nan ka tangah tadi. Lah kami izinin dari sidang nan bapangka, lah ka manyalang nengku, sampailah rundiang apo nan ka kubawo. Sakian rundiang kau.